Arnam Langpi ahavar chek abahak keklem atum pen pherangke amei kangnipon. Phre niphai 26, arni kangsam porphai 4 malom pen Arnam Langpi mate Deopani ahavar arat atum pen chek abahak keklem atum pen non lom social media along chek amohaldar pu keklang ajok Arnam Langpi arat abahak keklem atum ta pherangke amei kangnipon. Pherangke amei along kaningjepon ke chek amohaldar nangne lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council pen tender kipipon aputhak ke pavedet nangji pusi chek abahak keklem atum pen Karbi Anglong Autonomous Council along kethe keding atum aphan choningripon. Pini ladak Arnam Langpi lo pen Solonian Arnam Langpi area angbong nelitum pini laso alam chek aputhak alam neli an panding o-elo. Pini nelitum kesung alam si nelitum kechethan isi kevang, lapen pini press meet along neli nangchetongdun ke lahelo. Nelitum ke inglong arlok si do. Haladak ipum pumni kechojor pensi kadokave ta so so kechereng, kechoreng-i. Lo charli punon, ajat punon. Mame along pharo isi chohang apa phang phangthom vera chek ke. Non ason mohor nangbikok pulote phang phangthom ke halatum namji ma, namne. Pen halatum phang phangthom pen ajoine poisa sika kep koi kecho hajar sini chohang nam nangpi ma nangpipe. Lake neli ta chini. Apotsi non ason kopi apotsi atum itum idik angbong laso alam council pen nangkeklang rok ma lake nelitum inglong aso ke nelitum sungdetlo, nelitum ke manghu memelo. Ison ta council asor lason, ison ta lasonsi nangklem non asorkar angbong sitame nelitum ningjedam nangkoklo. Chek aputhak pen an an sitame nelitum akesung nangbikoklo. Lasi council asor aphan ta choningrilo, laso tender abang ke nanglitum hal tender kepi amonit aphan sitame pipedet si akemelo, nelitum rong aso aphan nanglangra. Nelitum non Christmas January aputhak sitame nelitum la chek pumpum pampam chojor pensi Christmas kemanedunji, January kemanedunji, laso sita non ke hala kenamji atum ta namhaidetlo, hala kechohangji adim ta nangpipedetlo nelitum aphan. Lasonsi ahomoisa dokoklo. Mane mohor dak tanglo po, ephan nangpipelo. Ha mohor atum mo nangpasiksaklepo. Hala nam nam sita ilitum aphan ke mohor atum nangpasiksaklepo pu amatsi non la erui angbong sitame nelitum ko-an akesunglo. Nelitum chojor athai ave, cholang athai ave, lasonsi dokoklo. Lasi nanglitum council keja atum sitame rong aso aphan, keduk kelak aso aphan mathara, laso tender ke chividiro det si akeme pusi halak vidiro det nangji pusi neli ahin pen sitame, rong aso pen sitame nangtum aphan pachinilo, lapen laso tender abang ke nangtum council pen sitame object noi pusi neli ahin pen sitame pachinidunlo. Kalite la-an sose inglong arat ke kesung si kedopo, non kevangji non chiklo jonni an thavelo, nelitum kechisi kechedang January, Christmas January aphan sitame, lason kechisi kechedang aphan sitame la chek pumpum pampam si chothupo chojorpo lahai hai sitame non kenam abang avedet, bepari atum ta kevang avedet, ephan chohang ta kelongledet lason ahomoisa dokoklo. Lasi nelitum rong aso pen ahin sitame la mohor kepi aputhak pen kadokave sitame chedonde pusi neli ahin pen sitame paklanglo. Nelitum rong aso pen, rong aso sitame chingvailo. Lasi laso amohor abang ke bipedet si akeme. Laso amohor ke bi nangne, bi nangne pusi neli ahin pen ke la-ansi pachini pa, la-ansi pachinidunsi pa ington pa. Non itum asomar atum, asomar atum kechojor along dei, lata isi ning karong, ako isi ning keduk athe abang lapulo. Athe halatum ko-an ne nangkesompi nang-epi nangchepadukpi pen pini council aphan emethang ajakong pen tame ako council aphan tax chipi nanglang pu lahai koson aron lo. Labang neli ta arju ingtungduk. Lasi non jitu laso tender abang jongsi chi-withdraw dre pen jongsi mulo suluk sodak do setame ba mohor atum jongsi gari nangkekhang dun do ajat do pulote nelitum dak suluk sodak do setame lake tax department lapen council atum adai chi-envek nang. Lapen labang ke suluk sodak dovekji, nanglitum matha nangne ingsamjin ni pu abang ke. Lake la arong arong mata non ta kadokave ta ning kepung saide, ning kekang saide. Lake mo nanglitum chi-control unji mon ema council lapen tax department atum lapen non pen nanglitum matha pametha. Lapen ka ilitum along Bharat Sorkar along sitame ilitum aphan nangpudaklo. 2017 aningkan ahut hala dai itum aphan nangpudaklo, lake grass ke si padamjuilo. Lake agriculture, lake forest ahormu kali pu nangpudaklo. Tangte non tax department atum kopunat pensi laso aron kebonai along koplo. Halaso aron nanglitum theklongledet ma? Hala nanglitum hala chitalium tha. Hala porhi dam pametha. An ladak aron nangbinoi. Athe lake non ke lapu lasi la langdamlo pulote lake keduk kelak aphan kechongsit binong, keberthip binong, lake ilitum chingthur un-e avarsai halatum nang, non sorkar atum nangvanpi. Lasi neli ahin pen choningrilo. Lasi laso a-tender aphan, Karbi aphan, khei aphan chinghon duk pulote chibido damde si kemeji. Athe mo suluk sodak aphi ke kenohok ke Karbi hijan, suluk sodak ke Karbi hijan, khei angbong si lake hutur do, khei angbong si lake aron chesong nangkokpo. Lasi la bak chesong avedet aphan ingsamjin kedamtang ason keklem longphun, kedam longphun dot rap lapu chedam phun aphansi non abang ke laso tender abang ke chi-withdraw vek nangji. Nelitum dak pini kachetong akorte an sitame nangli media hoi pen choningrilo lapen jitu ladak council keja itum ning kachethenei, kaike sitame ilitum aphan nangkerap bom, kaike sitame ilitum aphan nangkelang bom, KAAC akeja akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan tame nelitum media hoi pen nelitum choningrilo, labang ke nelitum aphan nang-ingjinso tha, nang-inghon tha, athe non abang ke ilitum non porop nangkele apor saidelo, Christmas nangkelelo, ningkan kimi nanglelo, lahai chek pensi nelitum ke kereng-i. Lahai pensi nelitum ke rong rup kachelana-i, rong rup kachelang-i. Ajat keduk kesung tame la chek pensi nelitum ke kelong-i. Apotsi labang ke nanglitum matha pamera, labang ke chi-withdraw nang. Lapen non nelitum pini dak korte atum pen an nelitum isi a-date nelitum pilo, tax department aphan ta nelitum la-an a-date pilo, nelitum aphan 1 tarik ason nangpisan athak, nanglitum ta 1 tarik aphrang nelitum aphan klardak declare nangchipivek nangji. Kali pulote nelitum suluk sodak pen ta nelitum chesong nangkokpo, erset phrungset pen ta nelitum chesong vekji labang ke. Nanglitum matha nangli ingsamri ju abang ke. Nelitum all Karbi Anglong pen nelitum chesongji labang ke. Lasi labang nanglitum 1 tarik aphrang nelitum aphan klardak abirta nelitum aphan nangpivek nangji. An-e pulote nelitum Karbi arat atum ta ba nelitum la Silonijan Circle ta ning ingsamse nelitum ke. Lasi ansose si nelitum chesong lang, jongsi klardak clear nelitum aphan nangpijak the pute. Lasi akehai sir aphan ta nelitum choningrilo, labang ke nelitum aphan nang-ingjinso ra, nang-inghon ra, nangchi-withdraw pivek nangji. Lasi neli lamthe la-ansi tong.